الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tarík óilde 6 tarík, 12 mac, 2025, aijjar tarík eriya. Yar baade yián tókkan Bamis leká loiyóre hóbor zennán mui icára diyóm, Mamrar elakattú Mog bagi terrorist ókkolor mora de sása mana ókkol military hókumot asé, tíng gorí félaiye, kobza gorí faijje en hoór. Gaunzing hoóde headline or maze leikké. Nizottu leikké de aijja Kepuru hoódde, Kepuru hoódde Mamra Cóngmiyong hoóde zaga hínor dháke asé de Mog bagi terrorist ókkolor, tobong ókkolor gáñthi ziín asé, iínoré asé aijja sáf gorí félaiye military hókumote. Yar baade ítarattú kissú saman ókkol faiyé de, ek nombor or maze Mog bagir mora fañssúa, dui nombor or maze dhoilla bodhoilla hátiyar fañssúa, tin nombor or maze guli wagaira de asé, endilla beca beci faiyé guli, sair nombor or maze átbum, fañs nombor or maze aró oinno oinno sása mana ókkol beca beci faiyé, en hoiyóre leikké. Yar nicottú leikké de lagatar zaga hínor maze asé military hókumote elaka sáf gorar maze asé en hoór. Tóile hóboror zoriya zana zadde lama tuloti mari mari de asé Mamra foijjonto aiccé de endilla dahá zar military hókumote. Óito fare ankori Maundor maze maribó. Haillane fura ekkán hóboror maze uçí aiccé de. Maundor Kiyokpandu hoóde Sitauri Korenti yó de asé, military hókumote fanir lain de asé, dhoóñr dhoóñr bom ókkol maijjé, Mog bagi yó marer, en hoiyé de ekkán hóboror maze faa gil. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.